Il faut lui dire comme ça. Nniɣ-as, sɛiɣ confiance. Nniɣ-as, mais tzemreḍ ad truḥeḍ deg iberdan kada kada. Xas sɛiɣ thiqa, mais tzemreḍ. Mais nniɣ-as ad d-yaweḍ lḥaǧ. Rebbi ad k-iḥaseb. Dépasse 18 axaṭer. Nniɣ-as, mais Rebbi k-iḥaseb. Bac ad s-iniɣ ur k-yettawi ara akk akken ad txedmeḍ ayen ur ilaq ara. Ur nesɛi ara dderwa. Mais nniɣ-as, Rebbi ad k-iḥaseb tura. Nniɣ-as keččini, ad k-iḥaseb, ad k-iḥaseb. Yiwwas kif kif, akka kul dagi ttrebga, ttrebga. Yiwwas kif kif, atan nesɛa akk tilivizyu, yak akka, nesɛa akk la parabole, yak akka. Neẓra belli yella ayen yellan ḥalal, ayen yellan ḥaram. Acu win dagi yeffren? Ulac, nnan-d yella, yella ayen yellan ḥalal, yellan ḥaram. Yak akka. Xaṣatan llant les chaînes étrangères, donc yella lḥalal, yella lḥaram. Ṣaḥ, ma s-iniḍ, seksu n kul. Ilaq ad iɛic di zzman-ines. Ilaq ad yissin ayen yellan yelha, ayen yellan ur yelhan ara. Mais ẓer acu s-iniɣ. Neɣ ẓer, asma nekkini xedmeɣ lḥaram, telfaza-agi, Rebbi ad iḥaseb. Asma txedmeḍ kečč lḥaram, Rebbi ad k-iḥaseb. Ula d keččini ad k-iḥaseb. Ad nehder, bien sûr, après qui il est responsable. Avant, zemreɣ, je vais priver cwiya, kečč kada, ainsi de suite, maɛlic, tagi avant. Mais asma yuɣal mes'ul, asma yuɣal responsable, asma yeddipasa, ad d-yenna 15, 16 n sna. Axaṭer ma yella tekkseḍ-as lḥaǧ, ma ad iruḥ ɣer lǧar, neɣ ɣer umeddakel, ad iwali ula ayen yellan ḥaram. Tfehmeḍ-iyi? Mais asma s-iniɣ keččini, tu es responsable de la même façon que je suis responsable. Nekkini a mmi, ma yella xedmeɣ lḥaram, Rebbi ad iḥaseb. Ay ɛadab Rebbi. Am nekkini, am keččini. Ad yuɣal yettugad Rebbi subḥanahu. Xas ulac baba-s, ulac yemma-s, yeẓra Rebbi yella. Rebbi ad t-id-yettwali, yeẓra. Am keččini trebbaḍ iman-ik, am t-id-tettwaliḍ, as-tiniḍ. Il faut pas être hypocrite. Munafiq. La. As-tiniḍ, u j'allais plus loin nekkini kut di tterbiya, u yeɛni, c'est une expérience, ɛla kulli ḥal. Qqareɣ-as, mačči meɛna ur tezmireḍ ad tɣelḍeḍ a mmi. Tzemreḍ ad tɣelḍeḍ, am tzemreḍ ad tɣelḍeḍ. Mais Rebbi yenna-d ilaq ad tettubeḍ. Ma yella tɣelḍeḍ, ilaq ad testeɣfreḍ Rebbi. Iwakken azekka tani mačči mi yexdem lmeɛṣiya, ad yuɣal yebɣa ad iruḥ ad intaḥer. Ad iruḥ ad yessuicide, neɣ ad yexdem ḥaǧa pire. Non, ilaq ad iẓer belli yella yiwen umeqqran Lɣafur Ṛṛaḥim. Rebbi d Lɣafur, Rebbi d Ṛṛaḥim. Rebbi as-isemmeḥ. Tagi, c'est une responsabilité. Et dans le premier lwaǧeb, ad nesselmed dderya-nneɣ, ad iẓer belli il est responsable. المسؤولية. فهو مسؤول عن تصرفاته، ومسؤول عن أقواله، ومسؤول عن واجباته، مسؤول على، ula d taẓallit akk ad tekcem, ad tekcem di la période-agi. Ayen Nnbi صلى الله عليه وسلم يعلموا أولادك الصلاة وهم أبناء 7 سنين. Slemdem-ten ad ẓallen ma sɛun 7 iseggasen. Walakin ur ten-tfuṛsim ara. Slemd-asen. Ini-asen belli taẓallit telha, taẓallit d wagi, teḥbib, ad tt-ḥemmlen. Anda ad tebduḍ si bercu asma yaweḍ 10 snin. Qqar-as a mmi tura ur ttaǧǧa ara. 10 snin, ha? 12, 13, rnu cedded cwiya. Nekni, malheureusement, ad tafeḍ yiwen ad yettceddid mliḥ, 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 ma yili mecṭuḥ mliḥ. Une fois yewweḍ ar CEM d asawen ar lycée, ur ileḥḥu ara. Dinna la période i ilaq, justement, ad iẓer belli très important taẓallit. Très, très important. Parce que il est responsable. Tebda la responsabilité, lmes'uliya ad d-tas, netta ad s-yettekkes l'ahammiya, azal yesɛa takali. Ilaq dinna ad s-tiniḍ a mmi, tura keččini, ilaq ad teẓreḍ amek ttẓallaɣ nekkini, u ilaq ad tseǧǧeḍ ɣef lweqt-is kul ass, yal ass xemsa tẓulla, ad ten-tẓalleḍ, amek ad tuẓameḍ Remḍan, amek. Tagi mu qqaren lmes'uliya. Lwajeb amezwaru n tterbiyya, la période-agi n ccabab, acu-tt? الإحساس بالمسؤولية. Ad iḥuss yiwen belli kul amdan il est responsable. Armi tebda la responsabilité-inek. Tis snat, xaṣatan di zzman-agi-nneɣ, anda ad twali belli inselmen ḍeɛfen, yewɛer yiwen ad s-tiniḍ a mmi ilaq teɛtaz bi ddin lislami. A mmi ilaq ad iqal belli tura ddin lislami-agi ad yili ɛziz fell-ak. Ṛebbi iqqar: لله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Wagi ma iwali belli mutaxalifin. Iḍerru-yas umi qqaren, qqaren-as lɛulama wagi yettuɣal ḍɛif. Sini wali kan, nekkni d inselmen ṣṣeḥ, mais نتأخر. Twali lḥaḍarat, les civilisations, wwḍent ar igenni, kada, kada, pourtant mačči d inselmen. Am keččini tesɛiḍ lɛizza, nekkni nesɛa lɛizza, alors que yeɛni راهم متخلفين. Yak ti mutaxallif, yak akka. Kullec ad d-yettas sya, ainsi de suite. Walakin ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Ilaq ad nẓer iṭminan n wul. Iṭminan. Axaṭer ddunit mahma tewweḍ, walakin la iṭminan lqalb. Yezmer yiwen ad yili iɛac ṭul ḥayat-ines saɛid. Il est bien, tranquille, akka, ur yewwiḍ ɣer igenni, ur yewwiḍ ɣer ddaw n lqaɛa, la ddaw, walakin muṭma'in, iruḥ muṭma'in. Illa liṭminan nafsi. Muṭma'in deg uxxam-is. Tawacult-is, dderya-ines, fṭren akkenni, s ssuɛada, ssaɛada, ssaɛada. Acu ad tḥewwisem nekkni ddunit tura? Mačči ssaɛada? Ad tḥewwisem ssaɛada, alors que ur ufan ara ssaɛada, xas akken yewwḍen ar igenwan, ṣṣeḥ. Kecmen daxel n lebḥur, wwḍen ar uggur, mi ulac ssaɛada. Ini-as Rebbi la ssaɛada. Ssaɛada tettili di ddin. Ilaq-as ad yefhem tani ccab belli lɛizza-yagi, ce n'est pas matériel. Ce n'est pas matériel. Matériel irennu, yessishil, yessishil, yessishil ddunit. Mi d-yettawi ara la tranquillité. Ur d-yettawi ara ssaɛada. Ssaɛada, am iqqan akka tura, attan daxel. Rebbi qal: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Yiwwas Selman Lfarisi, tagi d taqsiṭ igerrzen mliḥ. Teẓram Selman Lfarisi, c'est un Perse. Les Perses, ce n'est pas des Arabes. Mačči d Iɛraben. Les Perses, Lfurs, c'est Iran ḥaliyan, naɛam, walakin zik mačči d Iran, aṭas n tmura i yellan, tewseɛ, c'est une civilisation. La civilisation perse, c'est deux grandes civilisations, حضارتين معروفتين، حضارة الروم, les Romains, les Roms, وحضارة الفرس, les Perses. Deux grandes civilisations. Selman Lfarisi-agi, illa kul merra yettḥewwis, yettḥewwis lḥeqq, lḥeqq, tidet. Iruḥ ɣer imasiḥiyen, yufa tidet mačči d tinna. As-qqaren ruḥ ar wihin, ruḥ ar wihin, alammi d-yeffeɣ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lweqt-is. Yiwen d amussnaw ameqqran n lmasiḥiya, yenna-yas atan yiwen n nnbi ad d-yeffeɣ deg yiwen umkan, d winna ad truḥ ad t-tebɛeḍ. Dɣa qqaren-as الباحث عن الحق. Win yellan yeṭṭafar tidet, alammi tt-yewweḍ. Selman, ṣaḥabi meqqer mliḥ, Selman Lfarisi. Alammi asmi yewweḍ ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yumen. Yumen s Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yiwwas qqimen akkagi ṣṣuḥaba, ṣṣuḥaba d iɛraben. Qqimen akkagi irkelli. Yiwen ṣaḥabi, ini-as: يا سلمان، من أين أنت؟ Ansi-k? Ẓran belli Selman mačči d aɛrab. Nutni d iɛraben. Abu Bakr Ṣeddiq, Ɛumar, Ɛli, Sidna Ɛli, d iɛraben, d iɛraben. Akkagi, tagi, usan-d, tagi sulala, taqafa. Nnan-as: يا سلمان، من أين أنت؟ Ansi-k, ya Selman? Yezmer ad sen-yini nekkini من الحضارة. Lweqt-nni d lḥaḍara, grande civilisation. Yezmer ad sen-yini أنا من حضارة فارس. Nekkini, je suis issu d'une grande civilisation, la civilisation de Perse. Ẓer, walakin Selman Farisi yuɣal yumen s Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yumen s Ṛebbi, yuɣal muṭma'in. Yuɣal belli kayen i d-yewwi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yif lḥaḍara-nni deg yella. Yenna-yas: أنا ابن الإسلام. Yenna-yas: nekki mmi-s n tneslemt. Nekkini d ineslem sufella n la civilisation perse-agi. Et pourtant, ad d-qqaren c'est une civilisation iṭṭuni. Acu ad d-tiniḍ tura keččini ma k-yesteqsi yiwen, c'est une, keččini d'abord, ma ak-d-iniɣ, netta il était dans une civilisation. Dans une, mais لم يفتخر بها. Yebɣa ad s-yini nekkini lliɣ di dinna, kada, ur yesɛan acu sɛan nutni, kada, kada. Yenna-yas: أنا ابن الإسلام. Yenna-yas: nekkini mmi-s n tneslemt, nekkini mmi-s n lislam. Axaṭer lislam-agi yeẓra yewwi-yas-d ssaɛada-nni ɣef wacu la yettḥewwis. Ya, la tranquillité-nni. Idan, aqcic amecṭuḥ ilaq ad s-yessefhem akka. Xaṣṣatan di zzman-agi. Iwakken ad yesɛu lɛizza. Lɛizza n ddin. Ilaq ad yesɛu un complexe d'infériorité. Complexe d'infériorité. Iwakken ad k-truḥen ar lxarǧ, u ad ak-llan, akid, ẓran acu k-id-qqar. Ẓran, mais ssaɛada-agi, attan ɣur-neɣ, attan daxel n wul. Ssaɛada ɣur-neɣ i tella. Ulac di tedda-nni. Acu s-ihwan yella, acu s-ihwan yesɛa yiwen. Ssɛaya, am i d-nniɣ, di ddunit. Ddunit i wakken ad isahel Ṛebbi. Yenna-d Ṛebbi ur tt-ttaǧǧa ara. ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. Yenna-d Ṛebbi, yenna-d ṣṣeḥ, ur ttaǧǧa ara ddunit, i wakken ad k-tessahel lumuṛ, i wakken ur tettruḥuḍ ara ar iberdan iḥeṛṛem Ṛebbi, i wakken ad d-tawiḍ cci, ad t-id-tawiḍ s leḥlal, xdem ṣṣeḥ. Walakin ssaɛada ddaxiliya lqelbiya, tagi, ala s ddin anda ad tt-tafeḍ. Ddin.